Baik, saya akan menjelaskan tentang etika batuk yang benar untuk mencegah penularan penyakit. Penyakit yang disebabkan infeksi patogen seperti virus dan bakteri dapat menular. Penularan penyakit infeksi bisa terjadi melalui kontak langsung atau bahkan menghirup udara yang mengandung droplet patogen yang dikeluarkan saat bicara, bersin, dan batuk. Oleh karena itu, penting untuk Anda mengetahui etika atau tata cara batuk yang benar sehingga bisa mencegah penularan penyakit pada orang lain. Baik, saya menjelaskan yang kedua, etika batuk yang benar meminimalisir risiko penularan penyakit. Di masa ini normal, Anda perlu dipraktikkan etika batuk dan di mana dan kapan pun. Etika batuk ini penting dilakukan untuk meminimalkan penularan penyakit. Batuk yang terjadi sesekali sebenarnya merupakan hal yang wajar, tetapi etikanya perlu diperhatikan. Batuk adalah bentuk respons tubuh yang alami karena adanya zat asing yang masuk ke dalam sistem pernapasan. Refleksi ini menjadi cara tubuh untuk mengeluarkan kotoran atau iritan yang mengganggu sistem pernapasan. Namun batuk yang berlangsung secara penerus dapat dinadakan terdapatnya masalah dalam sistem respirasi atau penyakit lainnya. Yang ketiga, cara yang tepat menerapkan etika batuk. Nah, etika batuk sebaiknya memang dilakukan kapanpun sekalipun kita dalam keadaan sehat. Sementara orang yang sakit sangat diwajibkan untuk menerapkan etika batuk ini. Berdasarkan informasi dari CDC, virus yang terkandung dalam droplet dapat bertahan 16 menit hingga 1 jam di dalam ruang. Hal ini tentunya menambah risiko seorang tertular virus apabila tidak dilakukan pencegahan penyebaran penyakit. Upaya pencegahan penyebaran penyakit yang paling umum diketahui adalah dengan menutup mulut dan hidung dengan tangan saat bersin dan batuk. Menghalangi droplet tersebar luas dengan cara menutup mulut dan hidung memang tepat. Namun menggunakan telapak tangan pun Anda tetap bersih menyebaran patogen lewat sentuhan. Tanpa sadar, kita telah memindahkan bakteri dari telapak tangan ke benda atau orang yang lain nantinya bersentuhan dengan tangan kita. Penggunaan sapu tangan untuk menutup batuk juga tidak tepat, alih-alih menghindar kontak dengan kuman. Penyakit organisme berbahaya ini malah bisa terperangkap di dalamnya. Jika kita sakit, kemungkinan untuk terjadinya reinfeksi atau infeksi berulang akan lebih tinggi. Namun etika batuk lebih dari sekedar menutup mulut dan hidung. Terdapat beberapa langkah lain yang juga perlu diikuti. Baik, yang keempat saya menjelaskan tentang menutup hidung dan mulut dengan tisu. Jika kita hendak batuk, etika yang tepat adalah segera mengambil tisu untuk menutupi mulut dan hidung kita. Langsung buang segera tisu yang digunakan ke tempat sampah. Sebelum tisu tersebut disentuh atau bahkan digunakan oleh orang lain, batuk itu sendiri merupakan refleks yang terkadang sulit dikontrol. Ada kalanya kita mau batuk tapi tidak sempat mengambil tisu untuk menutup mulut dan hidung. Maka buatlah pada bagian dalam lengan atas Anda, jangan pada telapak tangan. Bagian lengan atas merupakan bagian yang jarak terkontak dengan benda genggam, pintu, alat makan, atau telepon, atau melakukan sentuhan fisik seperti saat berjabat tangan dengan orang lain. Kelima, saya akan menjelaskan tentang menjaga jarak dengan orang lain. Ketika batuk, jangan lupa untuk memalingkan wajah kita menjauhi orang-orang yang ada di sekitar. Etika batuk seperti ini dilakukan untuk memastikan tidak ada cipratan droplet yang mengenai tubuh atau wajah orang lain. Pasalnya, melansir dari International Journal of Environment and Health,
estimasi droplet yang dapat terhirup seseorang berada pada jarak 1,5 meter dari orang batuk atau bersih. Mencuci tangan menggunakan sabun. Ingatlah untuk selalu mencuci tangan setelah batuk. Sebagian besar penyakit pernapasan berbahaya disebarkan karena dari sentuhan tangan yang berkontaminasi patogen ke bagian wajah. Etika mencuci tangan dengan benar adalah dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Cairan pembersih lain seperti sanitizer juga bisa digunakan asalkan mengandung alkohol dengan konsentrasi 60-95%. Selama mencuci tangan, pastikan Anda membersihkan seluruh bagian telapak tangan, termasuk menggosok sela-sela jari. Lakukanlah selama 20 detik sehingga memastikan perlindungan tubuh patogen benar-benar hancur oleh air sehingga ia tidak bisa lagi aktif menginfeksi tubuh. Dalam etika batuk, membersihkan tangan dengan sabun dan air mengalir lebih efektif karena dengan bantuan aliran air, kuman bisa langsung terlepas dari permukaan tangan. Menggunakan masker saat sakit. Terakhir, gunakan masker jika Anda merasa sakit dan batuk terus-menerus. Penggunaan masker juga sebaiknya digunakan dengan tepat. Ganti masker secara berkala atau cuci dengan sabun yang mengandung disinfektan jika menggunakan bahan masker yang bisa dipergunakan ulang. Hindari menggunakan masker yang sudah kotor dan lembab, karena justru dapat menjadi lingkungan yang kondusif untuk kuman penyakit berkembang biak. Meskipun sudah menggunakan masker, cobalah untuk tetap menjauhkan diri dari orang lain saat Anda batuk sehingga tidak menyebabkan kuman. Sekian. Saya akan menjelaskan tentang etika batuk yang dilakukan saat merasa sakit. Yang pertama-tama, setiap langkah etika batuk sebaiknya diterapkan ketika batuk dimanapun, terutama di tempat atau di fasilitas umum yang dipadati orang. Begitupun saat kita sendirian, karena droplet tetap bisa berpindah melalui udara atau menempel di permukaan benda. Jika bentuk yang kita alami memang merupakan gejala penyakit menular, ada baiknya kita beristirahat di rumah dan menghindari tempat ramai seperti kantor, pasar, sekolah, dan lain-lain. Hal ini kita lakukan untuk menghindari kontak fisik dan menjaga jarak, mencegah penularan kuman penyakit. Selain itu, kita akan lebih jika kita juga mengenali gejala-gejala lain dari penyakit menyebabkan batuk secara umum. Dilansir dari Mayo Clinic, penyakit seperti pilek dan flu bisa menyebabkan munculnya gangguan kesehatan lain yang muncul bersama dengan bentuk seperti yang pertama, demam, tenggorokan kering, nyeri tubuh pada sendi dan otot, sesak nafas, hidung berair dan tersumbat, sakit kepala, kelelahan atau badan lemas, dan yang terakhir diare dan muntah-muntah. Nah, batuk yang disebabkan oleh pilek atau flu biasanya tentu saja kita melakukan perawatan sederhana untuk meredahkan batuk. Misalnya dengan memperbanyak konsumsi cairan, istirahat, dan minum obat batuk. Ada rangkaian obat batuk yang aktif, redakan beragam untuk berdasarkan gejalanya.